Sosiedade sivíl realiza konferénsia imprensa kona-ba deputadu sira ne'ebé halo leilaun ba karreta Estadu ho marka Prado ne'ebé sosa ho povu nia osan. Liuhusi konferénsia imprensa ne'e hala'o iha sesta-feira, loron 2 fulan Juñu tinan 2023, iha salaun CNC Balide, Dili. Tuirmai akompaña konferénsia imprensa husi sosiedade sivíl iha salaun CNC Balide, Dili. Nakonu ho konflitu interese, iha abuzu podér, kolesaun, korrupsaun, no fó poténsia boot ba Estadu atu lakon valór sira ne'ebé loloos Estadu bele hetan bainhira mekanizmu leilaun sira-ne'e tuir prosedimentu sira ne'ebé prevee ona tuir jestaun no alienasaun ba patrimóniu movel sira Estadu nian. Segundu, karik Prado ida-ne'e la útil ona, no sei aumenta kustu operasionál Parlamentu nian, ami husu atu membru Parlamentu Nasionál sira bele entrega ba iha Diresaun Nasionál Patrimóniu Estadu nian, atu deside kona-ba patrimóniu hirak-ne'e. Terseiru, ami haree katak iha Lei númeru 15/2008, kona-ba organizasaun no funsionamentu administrasaun parlamentár nian, fó autonomia patrimoniál ba Parlamentu Nasionál, artigu 3, alínea 1, maibé la signifika atu deputadu, deputada sira nu'udar benefisiáriu sira bele deside rezolusaun autónomu ida ba leilaun aset mobiliáriu sira ne'ebé hasees tiha prinsípiu boa governasaun no boa-fé iha Parlamentu Nasionál. Tanba lei ne'e fó kompeténsia limita ba sasán imobiliáriu sira de'it. Kuatru, dezde 2012, Parlamentu Nasionál hatuur ona kultura ida ne'ebé korruptu iha mekanizmu servisu parlamentár nian, ne'ebé halo eis-deputadu, deputada ka deputadu, deputada atuál sira bele goza sasán públiku nian ba interese pesoál, ne'ebé sei fó prezedente aat ida ba futuru polítiku Timor-Leste nian hodi banati tuir. Korrupsaun no abuzu podér no fakar osan povu nian sei maka'as bainhira deputadu, deputada sira ohin labele evita sira-nia an hodi kultura korruptu ida-ne'e. Sinku, tanba iha lakuna kona-ba prosedimentu sira iha Lei númeru 15/2008 ba leilaun nian, ami sujere atu Parlamentu Nasionál aplika subsidiariamente rejime jerál ne'ebé vigora iha artigu 4, alínea 1 no 2. Em tudo quanto o Parlamento Nacional não tiver especialmente disposto relativamente à gestão dos seus recursos humanos, financeiros e patrimoniais, aplica-se subsidiariamente o regime geral vigente. Katak uza prinsípiu sira ne'ebé aplika iha Dekretu-Lei 32/2011, la'ós uza podér polítiku ne'ebé benefisiáriu ba Prado sira iha ho funsaun membru Parlamentu. Sestu, ami mós preokupa valór ou montante ne'ebé Parlamentu Nasionál ne'e deside ba kada karreta ho montante 8.000, nu'udar desizaun ida ne'ebé hatuur vontade mukit ba Estadu Timor-Leste nia ekonomia di'ak nian, no mós fó de'it todan ba finansa públiku nian. Tuirmai, ami-nia ezijénsia, primeiru, atu Parlamentu Nasionál bele dada fali sira-nia polítika ne'ebé mai ho sensibilidade mukit ba ita-nia nasaun nia situasaun, no mós entrega karreta Prado sira ba iha Estadu atu jere. Segundu, ami mós bolu atensaun ba Câmara das Contas atu bele halo auditoria ba desizaun deputadu Parlamentu Nasionál, no mós husu atu iha investigasaun kle'an husi Komisaun Anti-Korrupsaun, tanba ami konsidera desizaun ida-ne'e nakonu ho konflitu ba interese, korrupsaun, halakon povu nia osan no hafraku finansas públiku nian ba benefísiu pesoál sira-nian ne'ebé agora daudaun ezerse sira-nia funsaun iha órgaun Estadu nian. Ho konsiderasaun ba preokupasaun sira iha leten, ami sei esplora dalan legál sira ne'ebé eziste iha atu kanaliza preokupasaun ne'e ba instituisaun relevante hodi halo investigasaun nesesáriu ba Parlamentu Nasionál nian. Terseiru, polítika leilaun kareta la hatudu marjen ne'ebé di'ak ba povu no ami konsidera halo traisaun ba konfiansa povu nian. Kuatru, ami husu ba Parlamentu Nasionál atu utiliza nafatin kareta sira-ne'e no la utiliza bele halo doasaun ba instituisaun sira hanesan BPU, uma mahon ou ba defisiénsia sira. Sinku, husu ba Tribunál Distritál Dili atu anula tiha desizaun Parlamentu Nasionál nian ne'ebé deside halo leilaun ba kareta Parlamentu nian. Sestu, deputadu sira tenke moe hanesan ho ministru sira. Bainhira mandatu remata, sira husik hela transporte hirak-ne'e hodi kontinua utiliza ba governasaun tuirmai. Sétimu, husu ba Parlamentu Nasionál atu kumpre tuir Lei Orsamentu Kapitál Menór ne'ebé deside sosa veíkulu sira tenke rejistu hotu iha patrimóniu Estadu no patrimóniu Estadu mak iha direitu tomak atu halo leilaun ba veíkulu sira-ne'e, Estadu nian. Ikusliu, prátika sira Parlamentu Nasionál halo ne'e hanesan violasaun ne'ebé grave hasoru patrimóniu Estadu tuir Dekretu-Lei 32/2011. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.